Om Swastiastu. Inggih, para sisia, para yowana miwah semeton Ida Dane sareng sami sane sampun ngrauhin video puniki. Swasti prapta utawi selamat datang ring channel Aksara dan Bahasa Bali. Kasarengin antuk titiang I Gede Agus Wiryawan, iraga jagi sareng-sareng malajah indik basa Bali. Nah, ring galahe puniki, ring videone puniki, titiang jagi sareng-sareng malajah indik wangun lengkara utawi lengkara nganutin wangunipun, yening ring bahasa Indonesia, bentuk kalimat. Dumugi samian ring kawéntenan sané becik, pada kénak rahayu sareng kulawarga sami, samaliha kantun tetep semangat malajah basa Bali. Inggih, mangda gelis kawitin titiang mangkin jagi malajah niki sareng-sareng, napi punika sané jagi katlatarang ring sajeroning wangun lengkara puniki. Inggih, wangun lengkara punika kepah dados kalih, minakadi lengkara tunggal utawi kalimat tunggal miwah lengkara masusun utawi sané ketah kabaos ring basa Indonesia kalimat majemuk. Nah, mangkin katlatarang sakasiki saking ngawitin niki lengkara tunggal. Lengkara tunggal inggih punika lengkara sané polanyané asiki, sakirangné madaging jejering lengkara, lingging lengkara. Ring sapunapiné madaging taler penandang utawi objek miwah keterangan. Kalimat tunggal adalah kalimat yang polanya hanya satu, setidaknya berisi subjek, predikat, dan kadangkala bisa juga disertai objek serta keterangan. Nika lengkara tunggal utawi kalimat tunggal. Nah, niki cingakin ring layar, contoh lengkara tunggal. Bapa Nyoman nyemak udud. Mén Sundri nyait di baléné. Montore macaplagan ibi sanja. Putu Bagia majalan masuk ngremeng. Nah, niki contoh lengkara tunggal. Sami wantah siki kémanten lengkarané. Nah, nglantur mangkin indik sané nomor kalih, lengkara masusun. Lengkara masusun inggih punika lengkara tunggal sané sampun kawerdiang ngwangun susunan anyar tur sakirangnyané madaging kalih lengkara tunggal. Ring bahasa Indonesia, kalimat majemuk ini adalah kalimat tunggal yang sudah dikembangkan, kemudian membentuk susunan baru dan setidaknya berisi dua kalimat tunggal. Nah, dadosné lengkara masusun puniki, senistané kekalih wénten kalimat tunggal dadosanga siki sapunika. Nah, mangda sayan-sayan janten, lengkara masusun puniki kepah malih dados tiga. Lengkara masusun kepah dados tiga minakadi, kapertama, lengkara masusun pepadan atau kalimat majemuk setara. Nomor kalih, lengkara masusun matingkat utawi kalimat majemuk bertingkat. Nomor tiga, lengkara masusun pepetan utawi kalimat majemuk rapatan. Nah, mangkin sakasiki nggih. Lengkara masusun pepadan utawi kalimat majemuk setara. Lengkara masusun pepadan inggih punika lengkara masusun sané lengkaranipun kantun sepadan utawi sederajat. Élingang, pada punika artiné setara. Nah, ciri lengkara masusun pepadan puniki niki ketah kagabungang antuk kruna apa, napi, nanging, sakéwala, sakémaon, sakéwanten, kémanten, kémanten ten nggih. Anika nggih, miwah sané tiosan. Nah, niki ketah kagabungang antuk kruna apa, napi, nanging, sakéwala, sakémaon, sakéwanten, kénten nggih. Nah, nika ciri-ciri lengkara masusun pepadan. Nah, nglantur, mangkin cingakin contone mangda sayan-sayan janten karesepang. Bapa luas, bapa lakar luas apa jumah ngajak mémé. Gedé lugra jemet pesan ngalih gaé nanging adine mayus pesan. Ibi biase suba kajanga, sakéwala jani teka buin duang trek. Iluh Sari jumah, nanging méméne luas ka peken. Nah, ring lengkara-lengkara punika wénten sané kasaihang, wénten pilihan. Nggih, ada dua perbandingan, hal yang satu dan hal yang kedua. Nggih. Niki hal satu dan hal kedua. Bapa lakar luas apa jumah ngajak mémé? Luas apa jumah? Nah, nika wénten kruna apa. Utawi sané nomor kalih, Gedé lugra jemet pesan ngalih gaé, nanging adine mayus pesan. Wénten jemet, wénten mayus. Nah, ada dua perbandingan atau dua pilihan. Cirinya dengan kata apa, napi, nanging, sakéwala, sakéwanten, sakémaon, dan sejenisnya. Nah, nika lengkara masusun pepadan. Nah, mangkin lanturang malih indik nomor kalih, lengkara masusun matingkat. Lengkara masusun matingkat utawi kalimat majemuk bertingkat. Inggih punika kawangun antuk lengkara sané paiketannyane nénten sumaih, hubungannya tidak setara. Silih tunggil lengkarane kabaos inan lengkara atau induk kalimat, lengkara sané tiosan kabaos peranakan lengkara utawi anak kalimat. Nah, ada dua kalimat, yang satu disebut induk kalimat dan berikutnya anak kalimat. Indayang mangkin cingakin contoh ring layar. Pan Lodra mulih dugas tiang sedek manjus. Putu Suta ngambul krana tusing ajaka mlali. Bapa luas mancing nuju yéh pasihe nyat. Disubane ada anak nepukin, makejang anake sing bani mlali kema. Nah, nomor siki, Pan Lodra mulih dugas tiang sedek manjus. Inan lengkarane Pan Lodra mulih. Peranakan lengkarane pidan ia mulih, dugas tiang sedek manjus. Nah, dugas tiang sedek manjus niki kan lengkara niki taler. Ini juga kalimat, tetapi dia sebagai anak kalimat. Yang berwarna ungu nika inan lengkara atau induk kalimat, yang berwarna biru nika peranakan lengkara utawi anak kalimat. Nah, ternyata di sini ada dua kalimat, yang satu sebagai yang dijelaskan, yang satunya sebagai yang menjelaskan atau penjelas. Nah, nika kabaos lengkara masusun matingkat. Cingakin contoh nomor kalih, Putu Suta ngambul krana tusing ajaka mlali. Yening palasang niki nggih, kalau dipisahkan, Putu Suta ngambul, selesai. Putu Suta tusing ajaka mlali, selesai. Nah, kemudian digabungkan menjadi lengkara masusun matingkat, sehingga menjadi Putu Suta ngambul krana tusing ajaka mlali. Nah, nika. Yang satu sebagai yang dijelaskan, yang lainnya sebagai penjelas. Nah, punika taler ring contoh nomor 3 miwah 4. Begitu juga dengan nomor 3 dan 4. Nah, mangkin lanturang indik sané nomor 3, lengkara masusun pepetan utawi kalimat majemuk rapatan. Lengkara masusun pepetan inggih punika lengkara masusun sané ngutamayang mapetang wangun lengkara sané pateh. Nah, kalimat majemuk rapatan adalah kalimat majemuk yang mengutamakan merapatkan bagian-bagian kalimatnya yang sama. Contoh langsung niki nggih. Montore ento mara belina. Kalimat berikutnya, montore ento jani suba gadeanga. Nah, Indik sané pateh ring lengkara punika mangkin kapepetang. Hal yang sama dalam kalimat tadi dirapatkan menjadi montoré ento mara belina, jani suba gadianga. Sehingga menjadi satu kalimat, yaitu kalimat majemuk rapatan atau lengkara masusun pepetan. Contoh nomor kalih, buku basa Baliné ibi siliha. Buku basa Baliné jani suba ulianga. Nah, mangkin kadadosang lengkara masusun pepetan. Nggih. Buku basa Baliné ibi siliha jani suba ulianga. Maka dados lengkara masusun pepetan. Nah, nika wénten lengkara kekalih kadadosang siki. Ada dua kalimat disederhanakan menjadi satu. Tetapi, kalimat satu dan kalimat dua tidak sebagai induk dan anak, bukan sebagai yang dijelaskan dan penjelas, tetapi sama-sama merupakan hal yang berbeda, kemudian digabungkan menjadi satu. Nah, nika lengkara masusun pepetan. Demikian kalimat majemuk rapatan. Nggih, dumugi sampun prasida karesepang indik lengkara masusun. Lengkara masusun puniki wénten tetiga, élingang sakadi wau. Kapertama, lengkara masusun pepadan, kalimat majemuk setara. Nomor kalih, lengkara masusun matingkat utawi kalimat majemuk bertingkat. Nomor tiga, lengkara masusun pepetan utawi kalimat majemuk rapatan. Élingang cecirénné sami, taler élingang napi sané ngawinang bina, apa yang menyebabkan perbedaan, agar bisa mengetahui mana yang termasuk kalimat majemuk dengan tiga jenis tadi. Inggih, para yowana, para sisya, semeton Ida Dané sami sané sampun nonton, dumugi sampun karesepang. Yéning wénten menawi iwang atur titiang wau nlatarang, dumugi prasida ngampurayang, nggih. Yéning seneng ring vidéoné puniki dados like, yéning ten seneng dados dislike utawi jempol ke bawah. Yéning arsa dados dagingin paweweh marupa komentar utawi sané tiosan paweweh. Yéning sampun subscribe, titiang aturang suksma, nggih. Inggih. Amunika titiang aturang vidéoné puniki, malih pisan nunas pangampura yéning wénten iwang. Puputang titiang antuk paramasanti. Om Santi, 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 Om.